la, sa semin la, ki tre frekante akoz lemetro, e ki al ver Klinik Darné, sa osi nou pe fer. Direksion lekol. Direksion lekol. Wi. Par depi kote lekol, li desann sa. C'est un grand, grand soulagement pour Curepipe. Sa fer lontan ki bann Curepipiens pe plegne avek gro lapli, kantite ki bann semin inn andomaze. Evidaman, pa kapav fer tou enn sel kou. E la, seki nou pe fer zordi, se le frwi d'enn kolaborasion. Se seki kapav fer kan bann depite, à l'exemple du député Dhunoo e momem, la NDU, reprezante par le PPS, Monsieur Bablee, e la minisipalite travay lame dan lame. Se enn proze ki ena boukou inplikasion an term bann mwayin ki nou bizin itilize, an term le kou, e mo insiste lor la, se kan minisipalite, NDU e bann depite get dan mem direksion ki nou kapav azir efikasman pou soulaz bann abitan. Sa travay la, li konpran lari Pope Hennessy, ki enn bann arter prinsipal de Curepipe, ki relie bann rezion kouma Camp Caval, Robinson, au centre-ville, me li pou osi tous, par exanp, lekol La Confiance, kot nou gagn boukou reprezantasion de bann abitan ki semin andomaze depi tre lontan. Donk, se enn soulazman e enn plezir, enn gran plezir ki sa kolaborasion la pe kapav port so frwi zordi. Nou pa pe vinn koz le plan politik la, nou pe vinn koz lari Pope Hennessy. Si ou le koz lari Pope Hennessy, se avek gran plezir. Se enn lari kot mo'nn reste pandan bien lontan. Demaraz pou eleksion minisipal. Pardon? Sa proze la. Pena, mo pa kone kan eleksion minisipal. Sertennman, pou ena enn pake proze pou fer avan e apre eleksion minisipal. Me sa, se pa lakestion la, hein. Le proze, si ou demann Monsieur le maire, ou demann le PPS, ena enn seri proze ki pe fer depi bien lontan. E dayer, mwa, mo pe travay pou finaliz avek mo koleg Kenny Dhunoo, master plan pou Curepipe, ki pou permet nou ena enn vizion lor 15, 20, 30, 40 an, ki manier nou planifie devlopman de lavil de Curepipe e lezalantour. Kan ou pe finaliz master plan? Anytime la, nou pe met le dernie me o proze di master plan. Tousala pe fer an paralel avek metro, ki pe avanse a gran pa, ki li vinn ziska Curepipe lane prosenn. E donk, se tou enn travay ki demare depi enn an edmi deza e ki pe akselere. Se enn travay ki boukou Curepipe pe atann, me nou ti bizin ena pasians parski nou dir ki travay metro pe kontigne dan kote drwat. E zordi, nou pe vini avek bann reasfaltaz, vedir bann travay pe al dan bann finision, sertin bann plas ki nou fer dan lavil de Curepipe. Zordi, 58.9 milion inn alwe pou fer bann travay de CSU. CSU, se bann travay ki devinn travay PPS ki pe fer ansam ar nou, e le DPM e le depite, se ki nou pe get tou ansam bann travay ki bann abitan inn fer konplint. E sa 58 milion la, nou servi zordi pou vinn reasfalte, parski sa se enn long overdue. Kouma mo dir, long overdue, mo pez mo mo, se enn long overdue travay ki zordi nou pe rerann li le sitwayin de Curepipe, ki zot gagn enn lavil korek e enn plas ki zot kapav roule an tout sekirite. Kan bann travo la inn koumanse, kan pe fini? Travo pe koumanse zordi, nou ena enn dizenn de zour ki travo pou fer dan sa kwin de, ant Pope Hennessy e Daruty de Grandpré, e osi Émile Sauzier. Savedir kan nou pran depi kot Darné, nou pran, nou monte Émile Sauzier, nou fer Sir William Newton, e nou vini sa bann semin la pou koltare. E la, mo zwenn mwa avek seki Leven dir taler la, sa se enn fon, seki nou apel CSU. Boukou dimoun vinn tap nou laport isi dan biro CAB, biro CAB. Alor, CSU, se touzour, pardon, bann dimoun ki fer konplint dan biro CAB. Alor, zot vini gramatin, ena enn problem dan lavil, zot fer enn konplint. Alor, nou, apre, nou ena enn lekip teknisien ki al lor terin al gete, e se enn tipe sa osi, ki form parti dan sa larzan ki'nn gagne pou CSU la, e samem larzan ki zordi pe koltar sime, pe amenn bann satisfaksion dan bann rezion kot ena bann problem. Alor, seki mo rod fer zot konpran, piblik vinn get nou, fer so konplint dan biro CAB, nou, nou pran doleans la, apre, nou gagn larzan, nou rod larzan, nou met li an pratik, e se seki nou pe viv tanto la isi, dan lari Pope Hennessy, e Leven explike pou bann lezot arter, tousala, ki pou lor lalis pou fer sa bann asfaltaz.